Helo a croeso i adolygu gyda e-sgol. Fi fyddwn ni'n adolygu Ffiseg a fi fyddwn ni yn edrych ar cerrynt union DC circuits yn y syllabus cybac. Heno, mae e-ysgol yn prosiect sy'n cael ei ariannu gyda Llywodraeth Cymru a beth mae'n neud yw darparu sesiynau adolygu gyferchu pobl Cymru. Ar y sgrin fyna mae gyda chi link fach ble chi'n gallu mynd i cael pip ar unrhyw fath o recordiau sydd wedi cael ei wneud dros y cwbl o flynyddoedd diwetha. Felly mae llu o files a ffilms mewn hwnna gallwch chi fod yn edrych yno. So, falle bydd yn helpu chi yn eich gwaith adolygu yn nifer o pynciau. Felly cerwch cael pip bach. Right, ban ni gyda cerrynt union DC circuits. Mae hwn yn rhywbeth sydd yn dod yn uned 2 yn blwyddyn 12. Felly, beth sydd 'da ni fan hyn yw y syllabus ei hunan. Beth yw gofynion cybac mae eisiau chi cael gwybod. So, beth newn ni yw mynd trwyddo cwbl o bethau mae eisiau chi cofio a falle dysgu pan mae'n dod i cerrynt union, a wedyn diwn ni nôl reit ar y diwedd a gweld oedden ni wedi cael wneud popeth o'r manyleb hyn, o'r syllabus hyn. Mae cybac yn creu nifer o adnoddau, felly os ewch chi ar gwefan cybac a typo mewn Ffiseg, felly yn y search bar, physics, fi gewch chi nifer o adnoddau, falle byddai'n helpu chi ar wahan i'r adnodd hyn. Dyna beth maen nhw yn creu yw un taflen fach ar gyfer pob testyn sydd gyda chi yn y manyleb. Felly, dyma beth maen nhw wedi creu am cylchedau union. Felly, croeso i chi falle just wneud print screen fach o hwnna. Neu os byddwch chi'n mynd o'r cybac, gallwch chi wedyn lawrlwytho fe, download, print o fe bant. Mae'n cyfro'r pethau crucial, basically, mewn un tudalen fach neis. Mae'n ffordd fach neis o just cofio pob peth. So, hewn ni o fyna i'r taflen ddata. Yn y taflen ddata, mae rhaid fod chi'n gwybod ble mae y stwff o gyfer cerrynt union. So, beth sydd gyda ni'r section bach na yma. So, fewn yr hafaliadau ar y tudalen na, yn amlwg mae eisiau chi gwybod beth yw bob un. So, pethau mwyaf falle tricky yw yr na, hwnna yw'r GEM, yr EMF, electromotive force. Mae'r R fach sydd gyda chi yn siarad am gwrthiant mewnol pan ni'n siarad am batteries, neu rhyw fath o cyflenwad pŵer. Byddwch yn ymwybod, mae rai fod chi'n gwybod fel i gweithio mas gwrthiant am unrhyw beth sydd mewn cyfres. Dyw'r hafaliad ddim lawr i chi, so jyst cofiwch chi jyst yn adio nhw. Os oes unrhyw beth mewn cyfres, os oes unrhyw beth mewn paralel. Mae rai fod chi'n cofio y fformula hyn. A beth sydd rai fod chi'n gallu neud gyda hwnna, sori, as fi nôl am 1 munud, mae rai fod chi'n cofio fyna sut i gweithio hwnna mas. So beth byddwch chi'n neud, byddai'r gweithio'r ffracsiwn bach na mas, ond wedyn mae rhaid chi'n neud x to the -1 i cael, neu flipo y ffracsiwn rownd i cael yr RT. So mae'n werth cofio falle ymarfer. Dylech chi fod yn gwybod bod R yw'r sefyll am y gwrthiant, y V yw'r fowtedd a yw'r cerrynt. Watchwch, mae gyda chi'r 3 hafaliad am pŵer. So, disgwylwch chi weld p'un un o'r reina bydd mwyaf addasg o gyfer ateb cwestiwn. Mae'r row na fyna yn siarad am resistivity. Dyw hwnna ddim rili'n dod mewn i'r cerrynt union section. Gen i'n pip bach. So, bethau i gofio ynglyn â unrhyw cylchau, jyst cofiwch bethau hyn. Gyda i gyd, mae rai fod chi yn cofio taw llif o electronau yw cerrynt. Hefyd,
Beth sydd gyda ni fan hyn yw mesur fowtedd mewn paralel cyfwch na, a beth sydd gyda chi, mae'r cadwraeth egni yn gweud wrthych chi fan hyn bod y fowtedd ar draws unrhyw beth sydd mewn cyfres fel la, bydd y fowtedd yn adolanu ty beth sydd gyda chi fel pwer. So mae 1.53 dy fi fan hyn. So bydd y fowtedd am yr ail un fan hyn yn hafal i 7.7. So ador 2 na lan, a bydd hwnna'n rhoi y fowtedd i chi o gyda chi ar y dechrau sef 9 fowt. Rhaid cofiwch mae gyda chi unrhyw beth sy'n mewn cyfres hefyd, bydd y cerrynt yn hafal ar unrhyw pwynt o fewn fyna. Mae pethau paralel yn bach yn wahanol, right? Ond na'r basics i chi o gyfer cerrynt. Right, so pethau mae rhaid i chi cofio, gyda i gyd, mae gyda ni deddf ohm. Right, so mae hwn yn gwaith dysgu. So deddf ohm yn siarad ambiti y cerrynt. Mae'r cerrynt sydd yn mynd trwyddo unrhyw beth sydd yn dargludo. A bydd y cerrynt trwy dargludydd, bydd y wastod, os mae'n dilyn deddf ohm, bydd e'r gyfrannedd union. Okay? I'r fowtedd ar draws e. Mae'n dim ond digwydd ar tymerydd cyson. So mae'r cerrynt trwy dargludydd ar tymerydd cyson mewn cyfrannedd union. So directly proportional. So os mae cerrynt yn dwbli, bydd y fowtedd yn dwbli. Okay, a'r gwahaniaeth potential. Cofiwch y gwahaniaeth potential yw'r posh am fowtedd ar draws cydran. So os mae dych chi deddf ohm, bydd dych chi, os oes graff fel hyn, mae hwnna'n dilyn deddf ohm. Na beth yw mewn cyfrannedd union yn meddwl. So llun y syth sydd gyda chi. Os bydde ddim yn dilyn deddf ohm, beth byddwch chi'n cael yw cromlen. So bydd y clasic yna yw falle am bwlb. Bwlb yn cnesu, so mae'r tymerydd yn newid. So yn yr ardaloedd yna, dyw'r cerrynt a'r fowtedd ddim yn cyfrannedd union yno. So mae'r cyfrannedd yn newid oherwydd y gres. So be ni'n gallu gweud am gwrthiant, os mae yn i fyddai, so mae'r gwrthiant yn mynd i fod yn gyson. So ni'n gallu gweud mae'r graddiant o'r graff na, I dros fi, yn hafal o pwynt. So mae'r gwrthiant felly yn gyson, os mae'n dilyn deddf ohm. Right, so enghraifft dyn ni fan hyn, mae dyn ni cydran X un. Mae'n gweud bod e mewn y cylched am y gwrthiant mewnol dyn ni. Cyflwyno pwer yn ddim bwys. So mae gwrthiant yn y cyflwynwad, ni'n llen gofio am ti fe. Right, so beth sydd dyn ni yw, ni'n llen gweithio mas y fowtedd ar draws y gwrthydd. So bydd y fowtedd ar draws y gwrthydd na fyna yn 1.5 fowt. Okay, so mae'r cerrynt gyda fi. So mae'r V ar draws X wedyn, mynd i fod yn 2.2, so na'r cadwraeth egni. Dwi'n mynd i ffos. So 2.2, tynnu bant y 1.5 na, so bydd ffordd o gweithio mas ar R wedyn. Bydd ni'n neud yw V dros I. So mae'n mynd i fod yn 0.7, rhannu gyda'r ceryn sy'n mynd trwyddo fe. A mae hwnna'n rhoi 58.3 sy'n tua yn agos i 60 ohm. Sorry, just mynd nôl. Bydd wastod amser chi yn edrych ar y cylched. Ie, disgwlwch weld, falle, dygoswch fod y gwrthiant yn X yn hwnna, so chi'n rhoi'r end game. End game bydd defnyddio R equals V over I. Na'n rhaid ffordd chi wedi gweithio mas gwrthiant. So wedyn chi'n meddwl eich hunan, rhaid, fel byddwn ni'n gallu gweithio mas V ar I. Mae'r I, y cerrynt gyda fi yn y cwestiwn, byddwch chi'n meddwl wedyn, fel fi'n gweithio'r V mas am y cydran hyn. So yn y cydran hyn, chi'n disgwyl, o rhaid, fi'n gallu gweithio mas beth bydd y fowtedd ar draws 125 ohm na fyna. A wedyn chi'n meddwl, ie, bydd y fowtedd a hwnna, adolan i roi 2.2. So mae'r links bach hyn wastad yn gweithio gyda chi yn cerrynt union.
Okay, jyst cofiwch y links o cadwraeth egni a cadwraeth gwefr. Pethau split o lan, y cerent wedyn, nad o lan i roi'r cerent mwy sy'n dod mas o'r pŵer. So, yr un cwestiwn, mynd mlaen, so da ni gwrthedd fan hyn o 24 yn cael ei roi mewn yn lle'r 125 na. A mae'r dyllyniad yr ram yn mynd lan. So mae hwnna'n gweithio fi, beth sydd wedi digwydd, gwrthiant yn y cylchad wedi mynd lawr, so mae'r cerent wedi mynd lan, sy'n neud sens. Okay, so mae hwnna'n neud synwyr, dim problem. So, fi wedi meddwl falle, a disgwyl ar y cylchad, disgwylwch chi weld falle beth sy'n wedi digwydd, so chi'n meddwl chi'n an, wedi gweld pam mae hwnna'n digwydd, cyn bod chi'n mynd i ateb cwestiwn. So, mae'n gofyn yw, oeddi X yn ifieddhau deddf ohm neu peidio. Os mae X yn ifieddhau deddf ohm, bydd X wedi aros yr un peth o ran seis gwrthiant e. Right? So, beth sy'n digwydd mewn cylched, os daw gwrthydd yw e, a mae'n dilyn deddf ohm, bydde fe ddim yn newid i faint e. So, dyle fe fod yn agos i R equals 60, os na beth oedd e'r plan. So, beth ni'n mynd i wneud fan hyn, yw trio disgwyl i weld, gweithio ffordd mas, oeddi X yn 60 gyda'r cydran newydd. So, gyda'r 24 ohm yn, beth dyle fod i fod y gwrthiant yn y cylched i gyd, os mae'n dilyn deddf ohm, dyle fe fod yn 84 ohm. Os fi'n gwybod na, dyle'r cerent yn y cylched nawr i fod, pwynt 2'r cyflynwad, mae'r gwrthiant yn y cylched i gyd wedi mynd lan i 84. So, os mae fe wedi mynd lan i 84, dyle'r cerent fod yn 26 miliamp. Dyw e ddim. So, mae hwnna'n meddwl mae rhaid fod X wedi newid ei gwrthiant e. So, felly, ni gallu gweud, na, dyw X ddim wedi aros yr un peth, so dyw e ddim yn dilyn deddf ohm. Rwy'n gweud mewn y cwestiynau hyn, os mae'n gofyn i chi gan gyflwyno'ch dadl yn glir, ffordd chi'n dadle yw defnyddio hafaliadau. Right? Wedyn, cofiwch ar diwedd ateb y cwestiwn. So, ni wedi gweud fan hyn, na, dyw e ddim yn dilyn deddf ohm. Right, os mae'n newid, mae'n gofyn i ni, gyda fe fod yn lamp filament y byd o. Na'r graff am lamp filament, so beth mae lamp filament yn neud, mae fe'n newid ei wrthiant e. Fel mae'r cerent yn mynd lan, mae'n mynd mwy toim. So mae bwlb newid ei wrthiant, mae'r gwrthiant yn mynd yn fwy. Mae'n mynd yn dwymach. So mae fwy o gyntaro gyda'r electronau a'r atomau sy'n mynd i fewn. So, ni'n gallu gweud, beth sydd wedi digwydd fan hyn? Na, mae'r cerent actually wedi mynd yn fwy na beth o'n i'n disgwyl. Os da bwlb bydde fe, byddai'r cerent, byddai'r gwrthiant yn y cylched actually wedi mynd lawr. Sori, wedi mynd yn fwy. Right? Ond mae fe wedi mynd lawr dyn ni. So mae'r cerent yn fwy na disgwyl. So mae X actually wedi mynd yn llai. So mae'r gwrthiant yn y cylched wedi mynd lawr. So mae'n rhaid, dim bwlb yw e, mwy na thebyg, os mae'r gwrthiant wedi mynd lawr, gallai fe fod yn LDR, neu gallai fe fod wedi bod yn thermistor, chod maen nhw yn gallu newid y gwrthiant yn actually mynd yn llai. Okay, fel mae'n mynd yn dwymach neu mynd yn mwy golau. So, na'r dadl wedi cael ei wneud fyna. Right, diffiniad arall mae'n rhaid i chi ddysgu yw gwahaniaeth potensial. So, diffiniad yw e, a mae'n gweld mae 2 marc. So, yn yr arholiad, fe fydd canran tha helaeth o marciau yn cael ei roi fatha am pethau chi fod dysgu ar cof. So, un o'r pethau yw gwahaniaeth potensial, so disgwch e. So, enghraifft, os ydych chi gwahaniaeth o 2 volt, be mae'n meddwl yw fod chi yn rhoi 2 joule o egni i pob cwlwm sydd yn teithio rhwng y 2 pwynt.
gennych o 2 volt yn meddwl. 10 volt yn meddwl bod chi'n rhoi 10 joule i pob cwlwm. So, diffiniad o gwahaniaeth potensial. Egni sy'n cael ei trosglwyddo. 2 pwynt. I bob cwlwm. Sy'n teithio trwyddo. Sy'n teithio rhwng y 2 pwynt. Okay, so diffiniad yw hwnna. Lle bydd hwnna mewn rhyw fath o nodiadau chi, darllenwch chi. So mae cylchedd yn ei fan hyn, mae'n cynnwys cell gyda gem, EMF 1.62. Be hwnna'n meddwl, mae 1.62 joules yn cael ei roi i pob cwlwm sydd yn mynd trwyddo. Ond gyda'r rhan fwyaf o celloedd, mae gyda nhw gwrthiant mewnol. Right, na rydych chi'n mesur y gem os mae'r switch yr agor. Switch yr agor bydd dim current. Dim current, chi'n mesur gem. Right, mae switch yn cued a mae'r dilleniad yn mynd lawr 1.38. Chi'n disgwyl na i ddigwydd. Mae'n mynd yn llai achos mae'r gwrthiant mewnol yn mynd i fynd bant. Mae'n mynd i cymryd peth o'r potensial bant o'r gylched. So, y current bydd dyn ni yn mynd rown y lle. Rown y gylched bydd I equals V over R. So, y voltedd yw dyn ni 1.38 ar draws y gwrthed o 1.5. So, fi'n gweithio mas bod current gyda fi fyna o 0.92 amps. So, ffordd fi'n gweithio mas ar, lle ni wedi meddwl am ti hwn falle ar y dachrau, beth oedd yr end game gyda fi. So, bydde ar R sydd gyda fi, bydde chi'n gwneud trwy V equals I, dros I. So, beth sy'n crucial fan hyn, os fi'n gwybod bod y gwrthydd mewnol hyn dy fi, bydd yn mynd bant a 0.2 volts. So, mae'n 1.62 minus a 1.38. Okay, so fi'n gwybod bod 0.24 ar draws R. So, nawr fi'n gwneud R equals V over I. Dyna'r voltedd sydd ar draws y gwrthydd. Fi'n gwybod current sy'n mynd trwyddo fe. Fi'n newydd gweithio mas am 0.92. So fyna fi'n gweithio mas bod yn tua 0.3 ohm. Dim problem. Right, nesa. Mae egni o 750 joules, 750 joules, yn cael ei afrodloni, mwyn meddwl cael ei roi mas. Pan mae'r switch yn cael ei cued. Fo'r amser, y switch yn cael ei cued. Right. Link rhywun pŵer a egni. Pŵer yw faint o egni i chi'n defnyddio pob eiliad. So, energy per second. So, os chi'n rhoi hwnna mewn hafaliad, bydde fe'n pŵer equals egni rhannu gyda eiliadau. Neu faint o egni sy'n cael ei defnyddio i pŵer times eiliad. So, gyntaf gyd beth fi'n neud i gweithio mas beth yw pŵer y thingyn. Fi'n neud pŵer equals IV. So, rhoi rhifau yna mewn. So, mae'n cylched i gyd. I gweithio mas fan y pŵer sy'n cael ei afrodloni, dissipates, twli mas. So, fi'n gwybod pŵer gyda cylched hyn o 1.49 watts. So, os mae'r cylched i gyd yn rhoi 750, bydd fi'n gallu neud, byddai'n gallu rhannu 750 na gyda'r pŵer. A bydd hwnna yn rhoi i fi 503 eiliad. So, mae hwnna'n beth hynod o bwysig. Pŵer yw egni rhannu gyda amser. Energy per second. So, trosi'r hafaliad gyda chi T yw pŵer rhannu gyda egni. Cofiwch y hafaliad bach yna.
Enghraifft arall, so fan hyn mae 'da ni voltmeter a mae'r gwrthydd 0.75 yn cael ei defnyddio yn lle gwrthydd 1.5 a mae'r switch ar gau. So beth bydd y voltmeter hyn nawr yn rhoi i ni? OK, so fi'n gwybod bod y gwrthydd hyn yn 0.26. So bydd y gwrthiant i gyd yn y gylched nawr yn newid. So'r cylched a'r gwrthiant bydd nhw'n hafal lawr i 1.1 ohm. So nawr fi'n gallu gweithio mas beth bydd y current yn y gylched. So fi'n defnyddio'r gem, achos fi'n gallu iwsio'r gem ffotedd i gyd gyda y gwrthiant i gyd. So mae hwnna'n rhoi current i fi nawr o 1.62 amps. So bydd y voltmeter, so mae'r voltmeter ar draws 0.75. So fi'n gwybod y current sy'n mynd trwyddo'r gwrthydd, so fi'n gwybod bydd 1.22 volts gyda fi. Mae cylched sydd i gweld fan hyn, dyn ni'n cynnwys gwrthydd golau dibynnol LDR, Light Dependent Resistor. So cofiwch beth sy'n digwydd gyda Light Dependent Resistor yn ysgol am nawr. Mae golau'n taro fe'n cynyddu, so mae fwy o golau mynd yn ei rhywun o 6 volts. So gyda y Light Dependent Resistor, LDR yn, gwrthydd golau dibynnol, cofiwch y ffaith bach hyn bod y gwrthiant yn mynd lawr. So os mae'r golau yn mynd yn fwy llachar, llai o gwrthiant. Mae'n gweithio ni cyfrifwch y darlleniad ar y voltmeter fan hyn, a mae'r gwrthiant yr LDR 850 a mae'r switch ar gau. Mae dwy ffordd chi'n gallu neud hwn, right? Bydd i fi'n licio defnyddio yw y gwahaniaeth potensial. So, os oes ydych chi doi gwrthydd mewn cyfres, mae gyda chi'r hafaliad bach handi hyn i gweithio mas gwahaniaeth potensial. So beth chi'n neud, defnyddio hwnna, neu gallech chi defnyddio doi hafaliad, chi'n gallu gweithio mas y current yn gyntaf i gyd, a wedyn byddwch chi'n defnyddio mas gweithio mas y voltedd. Fel hyn mae'r gwahaniaeth potensial yn gweithio, mae morwydd, chi'n defnyddio pŵer cyflenwad, lluosi fe gyda'r gwrthydd i chi moyn, gweithio'r voltedd ar draws, drost swm y doi gwrthiant. So bydd hwnna'n rhoi, mae'n 1 cam i chi, 1.11 volt. Yn y ffordd arall o gwneud bydd rhaid bod chi'n gweithio mas current yn gyntaf, so bydd hwnna'n 6 drost cyfanswm y gwrthiant. So abdor doi nhw gyda'i gilydd. So fi'n gweithio mas current yn gyntaf. Wedyn, fi'n goffod defnyddio V equals IR, llosi'r current gyda'r gwrthydd. Fi eisiau gweithio mas y voltedd am. So, mae hwnna'n rhoi gwmwys i'n ateb. So, dewis gyda chi, os i chi yn gwybod gwahaniaeth potensial, mae mor handi. So, fan hyn, camau clir, a fydd y darlleniad ar y voltmeter yna'n cynyddu neu'n lleihau wrth cynyddu'r ar ddwysedd y golau. So, mae'n mynd mwy llachar. So, crucial, beth sy'n gwybod, os mae'r golau yn mynd yn mwy llachar, mae gwrthiant fi a mae'r LDR yn mynd yn llai. So, os mae'r gwrthiant yn mynd yn llai, bydd y current yn y cylchad yn mynd lan, oherwydd mae'r gwrthiant y cylched i gyd hefyd yn mynd lawr. Os mae'r gwrthiant yn mynd lawr yn y cylched i gyd, y current yn cynyddu. So wedyn mae'r voltedd bydd V equals IR. So os chi'n moyn meddwl amdano bacoch hyn yn lan trwy defnyddio'r hafaliad, so mae V IR dyn ni. So os mae'r current na wedi mynd lan, mae'n rhaid bod y voltedd, so bydd y voltedd wedyn ar draws y gwrthiant na hefyd, mae'n rhaid fod yn mynd lan. Okay. So, proses o cam wrth gam, gweud os mae hwn yn digwydd, felly mae hwn yn digwydd, os mae hwn yn digwydd, felly mae hwn yn digwydd. Ond cofiwch, os maen nhw'n gofyn i chi mewn camau clir neu esbonio rhywbeth, neu rhesymwch rhywbeth, y ffordd gorau o wneud
yw rhoi hafaliad lawr I helpu chi. So, os byddwn ni'n meddwl fan hyn, odi'r vote meter yn cynyddu, gyllen ni wedi ysgrifennu lawr gyntaf I gyd, fi gos IR. Fi'n meddwl yn hynna'n rhaid. Os beth sy'n digwydd i'r cerent, beth sy'n digwydd i'r gwrthiant. Mae gwrthiant y 200 na yn aros yr un peth. So beth sy'n digwydd i'r cerent yn yr cylched I gyd. Mae'r cerent yn y cylched na yn mynd lan pam, achos mae gwrthiant yr LDR yn mynd lawr. Dyna'r resymeg chi o esbonio rhywbeth. Okay, so cofiwch falle pethau bach na o ran esbonio. Right. So mewn cylchedau union, wastad yn mynd I cael falle 2 gwrthydd mewn cyfres, ond hefyd maen nhw'n licio rhoi un falle gwrthiant ychwanegol mewn parel gyda rhywbeth. So, beth sydd yn mynd hyn, byddwn ni rhannwr potential divider. So, mae'r potential divider hyn, gwahaniaeth potential, os da ni switch, os byddwn ni'n rhoi ci ar y switch na, beth sy'n digwydd, mae'r 600 mewn paralel wedyn gyda'r R2. Rwy'n cofiwch, os chi'n rhoi unrhyw beth mewn paralel gyda rhywbeth, bydd y cerent yn y cylched yn mynd lan. Mae'r cerent yn mynd lan, achos mae'r rhwystriant yn y cylched I gyd yn mynd lawr. Gwrthiant yn mynd lawr. So bydd y fi ar draws y gwrthiant top na yn mynd lan, achos mae fwy o cerent gyda chi, a bydd y fowtedd ar draws y rhan gwylod yn mynd lawr. Dyna cwestiwn yn ei ddechrau, switch yr agor, bydd fi 3 volt ar draws yr un gwylod. Ni hefyd yn gweud gofynion arall I bod 0.45 watt gyda ni, fy'r pŵer am yr A1. Part C, mae eisiau gostyngiad y llain y 0.4, os mae'r switch yn cael ei cied. Right, ni trwyddo hwn gam wrth gam. So, am part A, R1 450, a mae'n gweithio fi mae R2 yn 150. So, gofyniad A yn gyda I gyd, oedd dwngos bod fi allan yn mynd I fod yn 3 volt, os mae'r switch yr agor. So, gweithio mas beth yw'r fowtedd ar draws eto mae'r 2 ffordd yn gyda chi. So, yna fi drosto fe to, mae'r gwahaniaeth potential, y fformula gyfer dim yn y data sheet, mae'n werth I chi tra cofio fe. Neu byddwch chi'n gweithio mas y cerent. So, os fi'n defnyddio'r gwahaniaeth potential, yn defnyddio y VS, supply voltage, mae hwnna'n 12 volt. Y gwrthydd mae'n gweithio'r voltedd ar draws yw'r 150, a mae'r 2 gwrthydd dy fi yw 450 a 150. So, mae hwnna'n gweithio mas yn 3 volt yn bert. So, odi mae'n ateb y gofynion. Ffordd arall yw defnyddio'r hafaliad. So, os yw'n defnyddio'r hafaliad I equals V over R, gweithio mas y cerent y gyntaf. Mae hwnna'n gweithio mas yn 3 volt. Byddai fe'n disgwyl 2 hafaliad, 2 ffordd o gweithio mas. So, dewis gyda chi fyna. Gofyniad B, oedd yn gofyn amdano, yw fod llai o bŵer na 0.5 yn R1. So, fi'n meddwl ni'n rhaid, fel fi'n gweithio pŵer, dewis y 3 hafaliad. Beth fi'n gwybod fan hyn yw, os oedd 3 volt ar y gwylod, fi'n gwybod bydd 9 volt ar y top. Dyna'r codwraeth egni. So, wastad, mae links bach gyda chi yn y cwestiynau, disgwylwch gweld beth chi'n newydd gweithio mas. So, mae'r gwyddo'r egni dongos bod y 2 voltedd draws y 2 gwrthydd yn goffa adolannu ty beth sy'n dod mewn. So, os fi'n gwybod na, beth i ddoi'r 9 wedi cael sgwari'n dod o'r fformula 450 ar y gwylod. So, yna'r gwrthydd yn gweithio mas, a mae hwnna'n rhoi 0.1 watt I fi. Okay, a mae hwnna'n llai na 0.5 watt. So, mae yn ateb y gofynion. Dim problem. Right.
Beth oedd y cwestiwn yn gofyn am afrodoni llai o bwer, gyllen ni wedi ysgrifennu lawr P equals falle I V. Os fi'n gwybod bod y V ar draws y 450 na, ar top y 9 volt, bydd rhaid bod fi wedi gweithio mas y current. So gyllen ni wedi wneud na. Okay, so gyllen ni wedi gweithio mas y current. Os byddech chi wedi defnyddio gweithio mas y current yn part 1, bydd y current gyda chi. So bydd defnyddio P equals IV yn OK hefyd. Gallech chi wedi defnyddio I squared R, os mae'r current gyda chi o ran hun, os byddech chi'n gwneud I, a chi'n gwybod bod R yn 450, bydd hwnna fwy'n bosib hefyd. So, ysgrifennwch ar y faliad lawr, equals, disgwylwch yna fe, wedyn meddylwch chi'n fel fi'n gweithio hwnna mas nesaf. Fi'n nôl to, ydy'r gwahaniaeth potensial. Disgwch ar y faliad, os chi'n byth yn cael doi gwrthydd drws nesaf i gilydd, mae yn rhoi y ffordd llwydda i gweithio fowter mas mewn un step. Okay, so mae VO yw'r fowtedd chi'n moyn, BS yw'r fowtedd gyfer y cyfranwyr pŵer, a'r R1 yw y gwrthydd chi moyn gweithio mas y fowtedd. So yn yr achos hyn, os byddwn ni moyn gweithio fowtedd gyfer y 150, bydd y 150 yn y top. Os byddwn ni wedi moyn y fowtedd am yr un top, beth byddwn ni'n rhoi mewn, byddai'r gwrthydd top na, so 450 bydd wedi mynd o'r top. So'r swm o'r doi nhw sy'n wastod yn mynd ar y gwylod. Peth arall am y cwestiwn na yw, os chi'n cied switch, please cofiwch, os oes unrhyw beth mewn paralel, mae'r gwrthiant am unrhyw beth sy'n mewn paralel yn mynd lawr. Achos mae doi llwybr gyda chi. Okay, so mae doi llwybr yn rwyddach na un llwybr. So mae gwrthiant yn mynd lawr, so bydd gwrthiant y cylched i gyd yn mynd lawr. Gwrthiant y cylched i gyd yn mynd lawr, current yn mynd lan. Okay, so proses o cam wrth gam bod mewn logic fyna. Right, y gofyniad diwethaf fan hyn o mae'n gweithio ni mae gostyngiad o llai na 0.4 os fi ar y ciad y switch. So, wedi cofio beth o'n i'n siarad beth i. Felly mynd cam wrth gam fan hyn. Os fi'n ciad y switch, oedd fi allan cyn bod y switch na'n cael ei ciad yn 3 volts. So mae'n gostyngiad o llain yna. Okay. Rhai switch. Gwrthiant na yn mynd i fynd lawr. Pam mae fe mewn paralel? Wydw i gallu gweithio fe mas? Wydw. Right. A faliad mae rhaid chi cofio. Os chi'n watchan hwn nôl, newch chi'n siŵr bod chi'n trial hwnna'r cyfrannell. Rhoi rhifau mewn, gweithio hwnna mas. Ffordd i'r rhwydd a'r calculator yw byddech chi nawr yn gwneud x to the minus 1, i cael flipo fe, i cael yr ateb. So, practiswch hwnna, os chi'n ador doi na lan a wedyn flipo fe, i cael yr RT, bydde fe'n 120 ohms, 120. Gallech chi gweithio fe mas fel ffracsiwn, a wedyn just flipo'r ffracsiwn. Hwna'n ffordd arall, dibynnu beth chi'n gyfarwydd dda. Beth fi wedi wneud yw troi'r gylched a nawr mewn i 450 ar top. Fi wedi cael y doi parel na nawr i fod yn 120. So os fi'n wneud sgror hwnna nawr, mae'n rhwydd i gweithio pethau mas, gwahaniaeth potensial gyda fi to. So fi'n mynd i gweithio mas y fowtedd gyfer y gwrthiant gwylod na'r 120. So mae'r gwahaniaeth potensial, so VS bydd 12. Y gwrthiant gwylod yw'r 120, na'r fowtedd fi moyn, gyfer yn gwylod. Swm o'r doi yno. Gweithio hwnna mas, mae'n rhoi 2.3 i fe. 2.53. Mae'r cwimp, mae wedi cwimpo, so mae'r cwimp wedi mynd o 3 lawr i 2.53, a mae hwnna'n fwy
0.4 volt. So, I bennu'r cwestiwn, cofiwch maen nhw'n disgwyl am rhyw fath o ateb wrthoch chi. Felly, nid yw'n ateb y gofynion y cwestiwn. Okay? So achos mae'n fwy na beth oedd y 0.4. Okay. Os chi ddim yn lico'r gwahaniaeth potensial, beth bydd y rai fo chi wedi wneud? Bydd y rai fo chi wedi wneud 12 dros y swm newydd, gweithio mas y cerent, wedyn byddwch chi'n gwneud V cos IR am yr un gwylod, byddwn nhw'n rhoi cwmwys i'r peth i chi. Okay, un cwestiwn bach dynnu arall ni gorffen. So, beth sydd dynnu mynd hyn? Chi'n gweld mae'r un sort of y drefn yn digwydd trwy'r amser gyda'r fath o cwestiynau mae'n gofyn o'r cerent union, mynd ar ôl gwahaniaeth potensial, falle mae gem gyda chi, falle bydd gwrthiant mewnol gyda chi hefyd. So, mae'r voltmeter fan hyn yn darllen 4.33. Na. Mae gofyn i ni cwestiwn yn falle gyda'r rhwystrant mewnbwn. So, cofiwch am y rhwystrant mewnbwn beth mae'r hafaliad gyda chi. Cyn ni, yn enwau gwaith egni beth yw gem. So, chi'n gweld mae'r diffiniad yn lan tro, ar ôl tro i fod yn onest. So, beth yw gem yn termau gwaith neu egni. So, gem yw'r egni sy'n cael ei trosglwyddo i pob cwlwm. Ond hefyd, jyst un peth bach arall mae'n licio yw bod yr egni sy'n cael ei trosglwyddo o'n lle rhywbeth cymegol neu mecanyddol. So byddai'n cael ei trosglwyddo gan y batri, yr achos sy'n gallech chi gweud, so gan rhywbeth cymegol i batri. I egni trydanol. Mae fe'n crucially gan pob cwlwm sydd yn mynd trwyddo fe. So, egni sy'n cael ei trosglwyddo i bob cwlwm. Gan y batri. Sy'n mynd trwyddo fe. So, diffiniad. Disgwch. Okay, so fan hyn mae'n gofyn ni gweithio mas beth yw'r rhwystrant mewnbwn, dangos bod e'n 0.7 ohm. So fi'n meddwl, right, fel fi lli gweithio mas ar mae'r fowtedd sy'n cael ei roi yn y cwestiwn ar draws y doi hafaliad, ar draws y doi gwrthydd. So gallwn ni gweithio mas y cerent, achos fi'n gwybod bod 4.33 ar draws y doi gwrthiant na. So adwch y doi na lan, byddwch rhoi 6.6 i chi. So fi'n gwybod bydd y cerent yn y cylched i gyd hafal i 0.65 amps. Na'r ar fach, os hafaliad yn bodoli falle gyda'r ar fach yna fe, fel ma fe. Mae'n gweithio ni bod y gem 4.88. So beth sydd â chi yw V equals E minus IR. Disgwylwch yn tafle ddata o gyfer yr hafaliad na. Mae'r V ar draws yr R na. Mynd i fod yn 0.47. Gem 4.88, fi newid gweithio mas. So, ffordd arall o gweithio mas yr R fach na yw defnyddio V o'r I. Fi wedi gweithio mas bod 0.47 volt ar drawsau, fi'n gweld y cerent, hwnnw'n 0.7. So fi'n profi fe fel. Okay, so a fi'n ôl fyna, so beth gallen ni wedi wneud fan hyn, gallen ni wedi defnyddio, os fi'n taflen data, gallen ni wedi defnyddio E equals V plus IR. Okay, fi'n gwybod yr E, mae dyfu 0.8, mae dyfu'r V 4.33. Bydd y rai bod gyda fi cerent,
So, os fi'n gwybod y ceryn, gallwn ni wedyn rhoi hwnna mewn ac wedyn gweithio'r ar. Okay, so mae dewis gyda chi. Ond ar diwedd y dydd, os ydych chi fi a'i ar, chi'n gallu ateb pob cwestiwn i wneud gyda hafaliadau ceryn dynion. Right, so heb wneud cyfrifiadau pellach, oedden ni'n gallu esbonio beth byddai'n disgwyl y dyllyniad fod yn is. Os byddwn ni yn cael cylched map. Right. Unrhyw beth mewn parel, boom, sy'n mynd drwy pen chi, mae llai o gwrthiant. Llai o gwrthiant, beth sy'n mynd i ddigwydd yn y cylched? Mwy o cerent. So, bacwch eich hunan lan trwy defnyddio hafaliadau i trial esbonio eich hunan. So, mae'n gweud heb wneud cyfrifiadau, so ddim eisiau ni'n gweithio pethau mas, ond just defnyddio hafaliadau falle i helpu ni. So, bydd y cerent yn y cylched na yn mynd yn fwy. Unrhyw beth mewn parel, gwrthiant yn mynd llai. So, os mae cerent yn mynd yn fwy, beth bydd yn digwydd, bydd y fowtedd, os chi'n meddwl wedi IR, bydd y fowtedd ar draws y gwrthydd mewnol na yn mynd yn fwy. Achos di'r gwrthiant mewnol ddim yn newid. So, os mae'r rhwysant mewnbwn yn mynd i cael fwy o fowtedd, bydd y fowtedd i gweddill y gylched. So bydd fi wedyn ar draws y cell goffro mynd yn llai. Achos mae'r fowtedd ar draws y gwrthiant mewnol wedyn mynd yn fwy, so mae llai o fowtedd wedyn i'r cylched allanol. Okay, so mae'r hafaliad gallwn ni defnyddio efallai i rhesymu pethau mas. So mae i yn aros yr un peth. Okay. Os mae i yn aros yr un peth, mae cerent fe yn mynd yn fwy, a bydd yr ar yn aros yr un peth. So mae hwn, yr IR yn mynd i fod yn fwy. Os mae hwnna'n mynd i fynd yn fwy, mae'r i yn aros yr un peth, mae'n rhaid wedyn bod fi yn mynd yn llai. So gallech chi, o ran rhesymeg, rhoi hwnna lawr. Okay, a cwestiwn ola. So gyda fath o gylched mas ble mae'r rhwystr mewnbwn, mae'r graff sy'n dod lan aml. A dyle hwn yn rhywbeth chi wedi wneud fel gwaith ymarferol. Felly, i gweithio mas beth yw ar. Okay, dyle hwn mewn yn llyfr cybac chi. So, beth chi'n wneud yw defnyddio gwahanol gwrthiant i gael gwahanol pwyntiau ar y graffin o cerent, a chi wedi ploto wedyn y fowtedd yn erbyn y cerent. So mae'r graff yna'n rhywbeth dyle chi fod yn gwybod. Pan mae gyda chi dim cerent o'r graff, na be mae'r mesur y gem. So o'r graff i hunan, mae'n eitha amlwg, so mae cerent yn 0 fan hyn, mae gyda chi fowtedd o 1 pwynt. Pedwar 8, 9, yw e ddim yn 1.5, okay? So mae'r gweithredwr yn gweud bod y cell yn 1.5, esboniwch yn hermau gyda gyd beth yw ystyr y gosodiad. So ni'n gwybod, ni'n gweld mwyn yn cwbl o weithiau, yr egres cael ei trosglwyddo o cymegol neu fe cynyddol gan y gell i pob cwlwm sydd yn mynd trwyddo. Diffiniad, chi wedi gweld mwyn yn lan o leia
jyst y bod pob papur. Dysgwch e. Ac i orffen o'r graff na, ni gallu ateb y cwestiwn. Esboniwch sut mae'r graff yn cytuno ar hafaliad. Wel, mae'r hafaliad na yn llinell syth. So mae fe'r ffurf y equals mx plus c. So'r y fyna byddai'r v, yr x yw cerent, a c wedyn byddai'r intercept ei hunan. So odi, a'r m bydd yr r fach. So esboniwch sut mae graff yn cytuno ar hafaliad. Wel, mae'n llinell syth, mae gyda fe graddiant sydd yn negatif. Hwna ble mae'r minus bit yn dod mewn. So odi, mae'n cytuno. Felly ni gweithio mas beth yw'r graddiant weddol rhwydd o'r graff. So newid yn y, dwi'n rhannu gyda newid yn x. Cofiwch, os chi yn gweithio mas graddiant o unrhyw graff, bod chi'n defnyddio'r triongl mwyaf. So mae'r graddiant na rhoi 5.37, so hwnna yw y gwerthiant mewnol. Cwestiwn nesaf yn checo, gwy'n ni odwe honiad o'r gem yn 1.5, wel na, dwi ddim. Mae'n amlwg bod yn llai. So yw ble mae'n torri'r uchelyn y intercept. Okay, sorry, am hwnna 1.45 gyda fi yma, so na, dwi ddim yn. Okay, a na'r cerent mwyaf y gell yn gallu cyflanwi. Okay. Felly, gobeithio mod hwnna wedi bod yn help i chi o ran fath o cwestiynau sy'n dlan gyda cybac yn 1.2 o gyfer trydan. Os byddwn ni'n mynd trwyddo manyleb i gyd, wedyn ni wedi siarad byti cerent sydd yn parallel, cerent mewn unrhyw beth cyfres. Ni wedi siarad biti'r cardwriaeth egni. Ni wedi siarad byti fowtedd mewn pethau sydd yn cyfres neu mewn parallel. Ni wedi defnyddio'r hafaliadau i gweithio mas gwrthiant. Ni wedi siarad byti LDR a siwrd mae'n gwrthiant yn newid. Ystyr gem, diffiniad gyda chi fan hyn. Ni wedi defnyddio'r hafaliad am unrhyw beth i wneud gyda gwrthiant mewnol. A ni wedi siarad am byti fel mae gweithio mas cerent a gwahaniaeth potensial gyfer unrhyw beth sy'n mewn celloedd. So, gobeithio bod yna wedi bod o fuddiant i chi. Diolch yn fawr.